sure wa ithola gore be ke buile mona kere. Ngoba uhleli phambi kwami kanje. Sonke besazi ukuthi lama headlines mangabe iphuma ngeke ahlale kahle wena. We all played our part. Ku-release statement. Nawe futhi ngokunjalo udlala indima yakho. Mara batho ha ba mbatlekile mona. Ke santse ke trenda. Bazoxola abantu. Bakhohle futhi. Ga ona gane gore lentswe la ka le ka bakanya dilo. Yabona ivoice efana yakho. Ay entertain nje abantu kuphela. Kodwa unale voice le umuntu mabe ilalele khona le feeling obanayo. Khona imizwa oyizwa ngaphakathi kwayo. Ngaphandle kwaleyo mizwa ivoice yakho iyabapholisa abantu. And uma umuntu ulalela music onjalo nevoice umuntu enjalo, I'm telling you, kulula ukuthi ube umuntu oxolayo. Mara bonko ga batla go produce music ya ka, ga batla go etsa album ya ka. Khona msisi, we'll take care of it. Wena kuningi osekwenzakala phakathi kwakho noBonko. I think it's the best way ukuthi isiqhubeke nalento. Mfelisha Msisi u talented. Mara hasi bonko. Lento ayikho ngoBonko. I ngase record him if I'm not doing it with the best. So ambonanga lo muntu odrope off uIsmail. Batho batla go isine. I mean, wakungenagama, incwadi, something, anything. Hey, dipelo tsa go fa ditsi di wetse nka re nka kra ya bobedinyana. Sola fela se mosimanyalo a tlileng ka sona fa. Ke marago a tshubegileng. Le dithu ba ba mo sefatlhegong. Ka re re ne ba sa motsenya le leri. Gore maragonyana ya gagwe ne ba tshopile ka tukwe. A ba itse gore o ne a le mosesane a le marapo. O bona fela gore ke serathane. Go gogela gone a go tlholetse ruri. Mme la di gontsho ka motsa ka mamagala ka mo golisa ka mo fepa ya ka go mona le ka o yana ke gele o nkuka ma a go dimela gore mo bokumpienong ene le kgabunyana le nna ke le godisitseng le tsa male mpua maswe la nna ke motho sa siamang nna di gontsho le ba bana ba lebogo di go santse ga di na ba lebogo botle fela o nkuka